Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Ogost 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. UN dec duniyar dhaáiyor sófor Bangladecór kemot. WFP ye perecani zahér goijjé, Nuwambor dóra asé Raciyan WFP ttún. Mondu elahat Mog bagiye Ruáingar górbari lustan gorí tará lizargói Mogor átot. Ruáingaré jenosaid goríbolla kessú kumfaniye Min Aung Hlaingoré bol diyé hoiyé Justice for Myanmar e. Arkanor tinnán cóorot larái cúru goijjé militari kounsile. Hóboror tofsil. 24 tarík lóti 26 tarík foijjónto Kos Bazaror máze hái lebelor konferens uggúa óiyoré aiccé dé íba céc ói baade UN or zimmadar uddúa dec duniyar dhaái ókkol kemor máze 26 taríkor din sófor óiye dé yíanoré elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladec Kos Bazarot asé dé kem 11 máze dhaái íba sófor ói aiccé dé íbar máze Ruáingar hál haliyóttoré sai baade hospital ókkolor máze yó zaiyóre tahkikat gorí aiccé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú hospitalor máze hondilla torika loiyóre Ruáinga ókkolóre elaj gorér, gura fuaindóre hondilla torika loi sar yíanor babote yó dhaái íbar torofóttun tahkikat gorí aiccé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjónto Ruáinga musolman ókkol perecanit ar musibotot asé dé yíanoré yó perecani zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé UN riport. 2016-2017 máze Arkanor tháiyanda Ruáinga musolman ókkolóre Bormar hókumot Mog thóor ókkolé milizuli koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya 12 lakor uore Ruáinga musolman ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé dé Ruáingalla bazer ókkol dec duniyair torofóttun dinottú dine homai féladde yíanolla buli WFP r torofóttun becá-becí perecani zahér gorí aiccé dé yó asé. Nuwamboror 30 tarík foijjónto Ruáingar raciyan ókkol WFP ttún asé dé yíanoré yó elan goijjé. Disemboror 1 tarík lóti Ruáingalla racanolla WFP ttún ar honó bazer ókkol nái dé yíanoré sáf sáf gorí WFP r zimmadar Bangladecót asé dé íbar torofóttun Bangladecí midiyar máze elan gorí aiccé dé yó asé. Aiyédde 12 macolla buliyóre 173 miliyonor becá-becí zuruli dé yíanoré yó WFP r torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Kos Bazarot asé dé Ruáingalla buli ekzonolla buliyóre 12 dholar goríyoré raciyan ókkol di zaito. Ehónor thaimor máze WFP r hátor máze Nuwambor mac foijjónto raciyan dibolla buliyóre bajet asé dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú ekzonor fice 12 dholar gorí raciyan dedde dó Ruáinga ókkolottún tonkis ói zargói. Ehónor thaimor máze Ruáinga ókkololla aró zodi sámme dec duniyair torofóttun modot ókkol hom gorí zadde óile 6 dholar dóre raciyan diya foribó, kintu Ruáingattún ebbe yó nokulaibó. Ar sóiyi torof loiyóre hána ókkol hái nofaribó, bitamin ókkol notónor zoriya bout fuain ókkol mori zaibó dé yó asé hoiyóre yó perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddú zoldittú zoldi dec duniyair torofóttun milizuli ASEAN oddú OIC decóttun milizuliyóre zoldittú zoldi modot gorónan zuruli dé yíanoré yó WFP r torofóttun dec duniyair hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze kemot asé dé Ruáinga ókkololla buli endilla raciyan ókkol homai féladde óile Ruáingattún becá-becí musibotor sámna gorí za foribó dé yían becá-becí WFP ttún perecani ladde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú sóiyi torof loiyóre dec duniyaittún aró modot ókkol barái dibolla buli elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Ruáingar racanolla dec duniyair torofóttun báfa sinta nogorédde óile Ruáingalla becá lustan óibo dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé WFP riport. Arkan raijjo Mondu cóoror máze asé dé Miyotong hóde fara yíanor máze 2024-or Oktoboror 7 tarikor hálotor máze Mog bagi ókkolor torofóttun baki accíl dé Ruáingar górbarir cisbis beggúnoré lutfat goríyoré, lustan goríyoré Mog bagi dó Moge milizuli ligiyói dé yíanoré becá-becí perecanir sáte Miyotongor maincé elan gorí aiyédde yó asé. 2017-or age Mondu cóoror Miyotong hóde fara yíanor máze 950 27an foijjonto foribar accíl, 18an foijjonto mosjid ókkol accíl. 2017 mazé Rohingyar uore koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya militari torfóttun Rohingyar górbari furi lustan gorí, dórmogór mosjid ókkol lustan gorí baade 85an foijjonto baki accíl de góroddú, sairgán foijjonto mosjid baki accíl de. Íinoré 2024or Oktoboror 7 tarikór hálotor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun lustan goríyoré accíl de góror mazé kimoti cisbis beggúlun Mogoddú Mog bagi ókkole milizuli ligiyói de yiánoreyó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de. Yiánoddú góror mazé accíl de kurá ókkol, háñc ókkol, endilla aró oinno cisbis ókkolóddú betari ókkol, tottá ókkol, birali ókkol, endilla berá ókkolór foijjonto Mog bagi ókkolór torfóttun ligiyói de yiánoreyó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de. Yiánoddú góror atarafot accíl de gas foijjonto horot loiyóre hariyóre Mog bagir sekeng ókkol banaibólla bóliyóre ligiyói de yiánoreyó becá-becí perecanir sáte Rohingya ókkolór torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Rohingyar fara ókkolór mazé Mog bagir torfóttun baki accíl de gór ókkolóre lustan goríyoré Mogoddú Mog bagi ókkole milizuli zendilla mone hoó endilla torika loiyóre estemal gorí aiccé de yiánoreyó Miyatongor Rohingyar hórkoti uggúa Bangladecót foóñiccé de éntun elan gorí aiccé de yó asé. Arkan raijjor mazé Mog bagi ókkolór torfóttun dórmogór foijjonto lustan goríyoré berá foijjonto tulíyoré Mog bagir gáñthi ókkol, sekeng ókkol banaibólla bóliyóre kucíc ókkol gorí aiccé de. Yiánoddú ehónor thaimor mazé Rohingya ókkol Arkanor zobinor uore asé de itarár uoreyó din din ódor baára perecanir zulúm ókkol gorí aiyér de yiánoreyó elan gorí aiccé de. Yiánoddú Miyatongot accíl de Rohingyar gór beggúnoré mone hoó de endilla torika loi Mog bagiye estemal gorí aiccé de yiánoré sáf-sáf gorí elan goijjé. Yián óiye de Mondu Daily News report. 2017 mazé Arkanor tháiyanda Rohingya Musolman ókkolóre jenosaid goríbolla bóliyóre kessú kumfaniye Min Aung Hlaingoré bol diyé de yiánoré Justice for Myanmaror torfóttun hóbor nelaiyóre aiccé de yó asé. Min Aung Hlaingoré modot gorónor zoriya Arkanor tháiyanda Rohingya Musolman ókkolóre Bormar militari hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorí faijjé de yiánoreyó Justice for Myanmaror torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Kumfani ókkolór nam dóijje de éçe bútore KBZ oddú, Max Myanmar oddú, aró oinno oinno kumfani ókkolór torfóttun Min Aung Hlaingoré modot ókkol, bol ókkol donor zoriya Arkanor tháiyandar uore koum hótom karwai jenosaid gorí faijjé de yiánoré dec duniyar muúntu Justice for Myanmaror torfóttun elan gorí aiccé de. Yiánoddú Justice for Myanmaror torfóttun aró elan gorí aiccé de zoldittú zoldi takitat gorí baade ICC ttún Min Aung Hlaingoré dóriyoré ekcon lonnán zoruri de. Yiánoddú ehónor thaimot Arkanot asé de Rohingyar uore Mog bagi ókkolór torfóttun perecanir zulúm ókkol gorí aiyér de yiánor baboteyó Justice for Myanmaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye de The Arkan Express News report. Arkanor cóor ókkolor mazé militari kaunsilor torfóttun jet faitar ókkol loiyóre ehónor thaimot becá-becí hámla ókkol gorí aiyér de yiánoré decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Arkanor Mreú cóoroddú, Mimba cóoroddú, Poto cóorot foijjonto hámla ókkol gorí aiyér de yiánoré decítta ókkole becá dhoror sáte elan gorí aiyér de yó asé. Ogostor 26 tarik házinnar thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun Poto cóoror Thoin zenan garir rasta asé, garir rastar hañsar mazé bum ókkol maronor zoriya lustan óiye de yiánoré elan gorí aiccé de. Yiánoddú Poto elahar fara ókkolor mazé yó militari kaunsilor torfóttun drum ókkol, bum ókkol maronor zoriya lustan ói aiccé de. Yiánoddú ehónor thaimor mazé militarir torfóttun becá-becí decíttar fara ókkolor mazé hámla ókkol gorí aiyér de yiánoreyó elan goríyoré aiccé. Arkanor decíttar uore din din militarir torfóttun perecanir zulúm ókkol gorí aiyér de asé. Fottí cóoror mazé hámla gorí zaibou de yiánoreyó militari hókumotor torfóttun elan gorí aileyó din din decítta ókkol mori zargói de yiánoreyó elan goijjé. Yián óiye de Western News report. ARC News ore soiya, funoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.